Yeah, good morning, mazikabanji konse kumene iniyo muli. Pa 31 May, tsiku lomaliza mwezi umenewu, tikukalowa tsopano mu June mawa ambuye akalola. Ma update eni kuti mwakuti kulibe. Kumano kungobwerezabe pang'ono chifukwa ife ma update tikudikira pano ndokhozana kuti deal iyenda kapena deal siyenda. Tibwereranso ku nkhondo kapena apo ayi ku nkhondo sitibwerera basi tisainira na deal. Ndi ma update amene tikudikira pano. So tikunena pano tidakali katikati ndithu modikirira kuti zoti kodi zitheka bwanji. Kodi pamene papa a Trump ali pati. So analowa tu situation room for 2 hours. Mimi mujamo basi kama kambena zichani kaya kuti apange produce anelezo mveka bwinobwino ndithu koma ayi ndithu mpaka na zapeza konzoti akulacha sana bwere ndi china chilichonse. Anthu akuyankhula kwambiri koma oyambirira kuyankhula anali Trump amayankhula kwambiri. Iye Obama anapanga zopusa, Obama anapereka ndalama ku Irani. Ndalama zisukuti Irani yo zowagayira. No, actually ndizawo. Anazipanga phrase. Koma apa nde Irani so yauza kuti if you funa 12 billion ngati mufana madila to ateke bwino. So sometimes Trump akalengati ma negotiators kusediko akumayankhula okay, America avomera kuti ibanga zisezo. A Trump akabwera ndama zati hayi apapa sizingatheke zimenezozo. Apapa sizingatheke blah blah blah. And tikapanga check document chipepa chimene ndithu pali ma agreements amene wawa pamapezeka kuno zira America anthu ose okay ma analysis ambiri kuno zira iyi ndi surrender document. Apapa ndekuti palibe so chinthu chino kuti apapa amakuti America ayo undukambe iyi ndi zikhanga basi zonse zangokomera like America ikugonjera dziko la Iran. So zimene zikupangisa kuti Trump akanika kusaina document imeneyi. So takati kumva kwambiri iyayi their navy is gone chanchani asilikali kulibe kuti Iran ndithu yagwisaso ndege ina ya America and basi lusaso ntuka video kuonetsa kuti imene aidi lakata. Okay, zizo ndithu zimene zachitika. Maripoti akubwera nena kuti kubwezera kumene Iran inabwezera ku dziko la Kuwait ku base kumene kumachokera ndege zimene zinakaphulitsa ku Iran pakati pompano pa 3 days ago kumene kujakonso Iran ndithu ya vlaza asilikali okwana 5 a America. Ya vlaza asilikali okwana 5 a America kumene kuja ku base kuja. Remember kuti mu region mumu asilikali America ali kwambiri sikuti ndiwochepa kuli asilikali mina almost 30 or 40,000 asilikali America. Okay, ndito kuphatikiza tutenga Kuwait, tutenga Iraq, tutenga Bahrain, Oman, kukafu kuso. You see? So nkhani mine kutulo kwambiri, nkhani mine kuvuta mine isopano. Kuti chinga chitike nchani sopano. Era akulu. So ife tudikira pano. Koma Trump nkhani yake ndi manyazi ndithu. Oleo anafunsa kuti akulu mudikira pako. Big deal yoneka motani, zitika motani. A Trump akunena kuti yankhulawo silaine yankhulawo Trump kuti deal kaiteka kasiteka kuvuta wake zimene amankhola anthu akazokhala bwe. Anthu amankhola zokhala kuti basi federal rules. Awako pali connection pakati pa deal ndi zimene zikuchitika ndi zimene anthu akumayankhula. Pali connection yakulu kwambiri. Umeona? Ndi zimene akumayankhula Trump. So anyway, tiona kuti kusogoloko zikhale bwanji. Komano nkhani ndi imene ndithu a Trump akunena kuti aonabe koma akuti deal ndithu. So akuchedwa kwambiri. Akuchedwa akuti ani makhadi ose bla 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 koma akuchedwa anthu afuna aone zotsatira kuti kudapa tikuyendera pati
chifukwa kuti nkhondo iyi yabwezeresa zinthu mbuyo. Nkhondo iyi ndi dziko lonse lapansi, you understand, economy kukhinge kwambiri dziko lonse lapansi. Zonsezo mpira uli manja mwa Trump. Iran yafinya kwambiri, nkhondo imene adakayiyamba okha, nkhondo yopanda zifukwa zenizeni. Mu Juni muja 2025 anakati yayi ife 12 day watch ya tinapita tapulisa nyukiliya basa asanga kwaniseso bang'ono ngoyambaso kanjika naso nkhondo ijaso, nkhondo yechisankho yosankha okha. Then kukanikaso ukapangaso zimene iwo amafunaso kuyirani kuja, right? Zonse zinatika zonse chimodzi bimichatheka, chimodzi bwija nkubwira nkuponya mabomba atiti kuma kutikita kuma kwatikita anthu aja anakukhima pamwala kuti no, ife tosiri kugonja, ife either miyo yathu iluzidwe kapena tiwine. Okay, kuwina kwake by not losing. Okay, remember tunapasa definition ya kuwina ku dziko la Iran. Kuti dziko la Iran silofunika kuti mpakana linyamulizima mabomba kupita nzo ku America kutani kwa polisi yanchande kuti line kuti yawina. No, kuwina kwa America, kuwina kwa Iran kukhala kwanena kuti Iran ikapanda kugonjera, ikapanda kupereka zimene America ikufuna, ndipo ikhala kuti yawina. Chifukwa mu nkhondo iyi awa akufuna chani nanga akufuna chani, right? Awa akufuna zinthu zitatu: kusintha boma, kuchosa uranium, kupasula mamissiles, ayononge dziko lichabe mafuta. Awa mbali naye angofuna angoteteza dziko lawo basi. That's all. Abena zintchito zinazo angofuna kuteteza dziko lawo. Zonse zimene akufuna America zisachitike ndi zimene akufuna dziko la Iran. Ndiye Americans abwera akapanga zawo zo zina apanga kaleso tingotero, apanga zawo zo. Americans paibe chimene chitika ku Iran sana sinthe boma, sana be mafuta, sana tani, paibe chimene chitika. Iranians nawo sonkho abwezera aziteteza okha zimene amafuna Americans sezinateke, zimene amafuna Iranians zikutheka, zimene amafuna Americans sezinateke. Sonziralephera. You understand? Awakwanitsa kuteteza. Yego atha kuona ngati chiphyera apa china chake chanchani it's fine. Anali ku nkhondo. Koma anasunga be kuzisunga zinthu chonchi. Wende mwana wangayo wesunga mpanga head. Sunga muphe mwana wangayo. Yeah. That's the best definition imene mungayipeza pankhano kuzani nkhondo imene. Mpaka na iwo aja Iran nkukwanitsa kugwira pena pakeso, kugwira pakhosi pena pakeso. Iwo aja lero pamene ipasitatu Hormuz atsigulani nkhani yake pasitatu Hormuz akuyankhula zambiri isitu pafuna yanchani, koma Trump apafuna pasitatu Hormuz ipo. Leronso aululaso ndithu kuti pakufunikadi kuti patsegulidwe fa milingo ikukwera, alinga khale siru wafuna mwachangu kwa hiyo makuti koma ngakhale nthawi sakhawo kamba pasite betosiyana koma no we knew all along alisiti madzizo kuti pasite Hormuz pakwa king ambakhosi aulula kuti yes pakwa king ndithu a Trump amene wawo pa interview. So zikapyera bwinobwino tikuwuzani, koma pakati pano a Trump akanika ndithu kusainira bwinobwino, ali mlengalenga, ali mmalire ukuwizira ikwawo zoti inu ndonachisiru musapange zimene zozo ife tifuna nkhondo. A Trump kuonesa anthu ake sokuso nde isilaki ndi kapolo achipichabe. Kapolo ali nyumba White House. So guys, thank you so much. Malaweni cameras.